музыка алып тағай кете. Эфирге тыңдарго. Үтеке хенен күндү бийис тәчер бит кырачер бит бүгүн эделе күн эсереде улаты бу кемге эги тыңна турган бирини стагат микрофонга ыдачылар Иван Тарасов, Марина Пермякова, онна бүгүн биги звукорежиссер бот Михаил Эверстев эйга үтөк эңи кехени багарабыт онна ры тойук долгунугар бегинин бирге уйдарын ден ыңырабыт. Бүгүнгү тыңна турган бири битигер ыгылжытыр элбех ыры аптара ыры күнө ден биги сагы сергер отурутаты хүддө үчү брааннеги белетир болон турардакпыт бу брааннек бу тарехин төрүттечите сагы республикатын культуратын үтөлөх үлөхитте Алексей Кириллович Калининский луңха бүгүн бияка ыгылжытыр ылбайрыларын белектир онна да бу бастыкы түхүмөккө манна луңха ырыларын толоруктара тускул культура кийинин хармейстера Татьяна Окуракова онна эме аяр ырыгыт Милена Борисова жана Алексей Кириллович үтөкенин үтөкенин Басынан туран эңер делибит биги бары окурдук түдүн 5 жыл устата түдүн 5 жыл аяр үленен жарыктанан бу келлин сахаэргер сахаэрин локтоок тургар ыры тоюк бөгөнү белектетин нигенан то бу белес болор эхэ эхэ ону бихэ кадаганы сахаэрдин сүгүрүячилерге нигенан же бүгүн бу жыл эйгин ыр батак пута табылды көрдүк эте нигенан тыңнадыр ханга бүгүн эйгин манна тутан олорон бут ырыгын тоюккун истери же белем олорон бут тамактал ыр бүкүтгер ондон кырджык быйыл Min ayar üleber bu lakan sultalak, onunla yürülek bısıl. Toca takına ör turulahan bu ıllan, ıllatan, dakastan bu ırı günün barkında bit. Saka canugar. Anlık. Aha. Onun bilgi bu bir sol butun hitisti bir sıl butun. Де бу рыхынаны билген үлелер барыкта. Бу рыхтар ырыны үрәтәчләр, ырына ячлар, дә билген султы берелгән үлелән аян монна норотаргар үчәрәле тарихтырна. Тамлык. Каһан багаратлар бу ыллырымык эләк, ыллырымык эрәлләк. Лыромок кескиллекти. Иде би кисмофон Димитриевич уткен нүгөн итиллара. Яли Сергеевич, бери бүтүн би ырыттан салаатчыбыт, жер бастыкы ырын. Так, мен болган отте нүгөнү эттим. Анан кини итилларыгар мен ырылдыгым ден. Бу ырынылдыгым бар. Сәп, жер исте хай. Алексей Калининский луңха бүгүн тыңдап алган. Ырыллары кет битим. Десте бит. Ырыстары олор оллору булу. Так, бу мене кадан же бит. Курсуна минерал ягым
Tumara toyugar üryalım tiderbin Tumanın ıras gün ümita bollar bin Minir öyrağın yol kutun kuhamın Sayağa salgını suhum nur su bulu Sıdamlı sır sığın ohurdu oynuğum Алексей Калининская Лунка бүгүн бири-бири битер алжыттыр. Мактал басты кырыптын истен астыбыт. Алексей Кириллович онтон бу кордокка эн барты бу коханюттар, поэттар аймнеларга ыры аяры биткенде. Мен ыры тылын сурбаппын. Поэт болбадакпын. Токотон ырыга барар кына сагалан оңорон берип. Эти микрофонун кепсетерге улардагын. Ulurgar etiyatın mikrofon kapsitergi etiyatın mikrofon. Sep. Yata Alexey Kirillovi Süddeğ, Elbeğ, Ürüyanı Ese giyim gınan olur. Örgü ırıtı. Örgü ırıtın altıra boğular. Onu da hanan kini ırıların Süddeğ, Elbeğ, ansambullar onunla kordur dolar olur. Bu kıcık mene giyim anını kuruyup bada. Kordurga, ansambullarga, onu bu örgü ırıları. Anan ben bollağına bu koruboy отделениен бетер битим. Бастан бай низ үйрәм бетер битим онтон хоровою. Ол тогы хорово үйрәмекне дә хәнне ыры аян сагала бит. Музыкальный училищене бетерәм барамын дә төрдән 5 елны нарат төгәрди. Андый дусасы генерген. Тойда дә хәнне биле фестивальләр, конкурслар булалар. Онны браниктер булалар, онны өктәп 6-10 сылыгар Семен Данилаптылар бу Анды дусагысы кетенер. Эчерене би хек күстүмә кагаян истек бит. Ага, уну истек бит. Вот. Унуттан бу клуб белән культура белән ансамбльләрдән турар. Үрәттәр, солистлар, уны хордар. Вот, уны көтүлелеген очого кинәргә анаңын дә бу аттарыңын Колоскараран. Оны қайда қайтысты болақ бұл үріғеттер балалардың көріғын үріқтәқ тұ, үріғ оқтыр тұ, тұғын бұл бағалақ бұл. Сақылар осынан біле әтелерді. Атын үрдігер болла, ұнағын оғын үрдігер болла, мейінне даңы ұлға керем бар. Бүгін мана студияға ән кәлеген кәлен олар, ән білген қатас тұскул кейінігер, үлелей қамның ғынжағын, оғыдық қармейстір кәлен олар мана жа оқырдық Татьяна Окураковаттан бүгін беге әметін қаңыт жа, үлі қамның сбәті болу тұрар, ұлыған жа бұл кәншер болары тұрар, ұлыңға төдің 5 сыл айыр үлетігер аналлах. Үтөө күнінен көрөтчүлөргө, эстечилерге мен булагана катастагы тускул культура кенигер ансамбльдер халаятчылары болобун. Ол курдук бие хаттын самодеятельный коллективтер булади, ол каста коллективтер дахпыт. Улахан жаннарго биеге үс вокальный коллектив дахпыт. Ага, ону таһынан бу тирилтелеринен эми мен ансамбльдер баалар. Бәйге хасты тәрәттәләр балалар ди. О курдык бу мен агыз сыл булды үләбитем тускул культура кинегер Алексей Кирилловичтин үләбит бит агыз сыл булды дияк бен хәп онны булганы кине мен наставнигым булар. Кине миген учуталым үрәтәр миген такаяр онны кыны хан мәнне кыны хан ады бардын әтәр үрәтәр. О курдык бетен иккен мәнне тохтык үләлибит. Ага, ситимняхты күләлибит Алексей Кирилловичтин. Оту бу әппетим курдук үз коллектив тахпыт, женский вокальный ансамбльлар. Оны таһанан тетелеттелеринен хаджамы тәмие ыллатабыт. Холыбыра оскола хора бар. Ага, оны бу каз бидди, мана детсакка милухан коллектив бар. Дини каз, ага, бу газовиктарга катары бар, аник ансамбль хэп. Оны бары Алексей Кириллович ырыларын толырыбыт. Кенерылар олыс әлбәқттер, ага, оны бары жауынны кенерыларынан біле ырыға ұхуылла бітте қоғып.
Onunla barıtıgar Alexey Kirillovich bəyəti doğuğulurdu, bir tərəf fonogramma otorun otolıqdı. Otun üksün kene doğuğulur, üyərətərə hem bir bayanından bıllağadi. Ondan nada bollağa fonogramma doğuğulurdu. Aha, otun bəyəti kene xayir, emi sübəlir, madıqon otoruxanada, nükkını xanada den. Aha, olihin tənik sitim nəhəmmet üləliyi hiccabıd. Bile bir tel tebiteri mi Erjon ansambla bar dehin kadara kendi kemiğe vosta bıhtıdılar gınan baran ulular tümseller onun bir he mi manna cahtalar mi ansamblanı kayın kor büpüt ama barıp da bunlar men olak hıcce mi dedi men olak kadara narin yok bağlak bununla tüsen olak doktora idet tünem men kadaram sıravın bile kulupka tümsen bile manna kılır hindekter anne en ben hokotok bu batak bulanca batta kuhanda kıllı bu neyin gengen kaya bakkın en ansambulga vopsi topa korgagin topa kaya tabi yako kolu bura te ansambullar bu da bara arası deli bili jönler bulla adi kimere braz kimere uçutal onu bara üksün tın jarıptan arbit kehe bolar ülelerin kennitten onu o mi üyere kötü naha çödük sırcallar bara. Сәп, дәрем, бүгін Татьяна әнеме ұрыбілімден кәлілін, Алексей Кириллович сұрбыдырады, қанды қырыны білейді. Аға, білейін бұланы, мен ұры күнедені ұрыны толарым, Христофор Горуховтылыргар, Алексей Кириллович мелодиятығар, бұр ұрыны бұлағына керек о ансамбл, ағысыл анра түтерхамы басты күрі өт болар, аға, бұр ұрыны тұбу ағысыл болы толар бұппуд, білі, олық назы боп білер ұры өтте қағы, аға, олық Браво!
ол Татьяна Окорокова. Христофор Горохов әлгестей тұлығар, Алексей Калининский мелодия тұлығар, үрі күнеден бәттәғай үріні ехітті бет. Жәрәм, оқытың маңда Милена Борисова, әме кәлен олылар, әдер айыр үріт, бүгін бекене үрітінеме істек бет. Жәрәм, төл бақыр үнілдігіні, оңға үрілірді. Бір үнілдігін? Аха, үс ұлағы да бәйім әрием көрдіген ұлбыдым. Түй. Оғыз ағам сар сырды деген бұл дөйді бар, ем ансамбыллақтыр дөрінілдігер. Жүрігі де вокалі ансамбыллақтыр, оның оғы әрдіқ біттен білі ұлыр ұрылыра. Мен істен лапы дырым бұллағы ылыбыты деген емі күтілдіңдім. Онына мен ылдықпын бағарамын дейдім. Қадыра, онына телепен әдім. Сәп. Оны ылыбынды дейдім, ылла дейді. Оны мен панограмма ұттырын. Панограмма ұттыр ұстым. Онтан запистандым, оны сұйға ұллам іспедетім. Аха, ол ең болғанан көндір өткөндір бүппі, әлі сәлбаға сөбелі білген ұтты бұл күнінде де ұлыр ұрын болыр. Жәрбілін істе қайын ол ұрыны. Олығы, бұл ұрын ұттын өгіз кейі білер, бәттегі болыр. Лена Манастырева, да, бастығы толар ұтшу? Да, Лена Манастырева. Үні толар ұты бар, бігер радиоғы қондаға бар. Ондық, жәрбілін Лена Борисова. Қосағым сарсырдата, ием сылған тұрута, масаңынан қалыда, атастарым үңірді. Қосағым сарсырдата, бұз құтотон сарғата, көгдің күнна келейен көнтегі. Сағым сәрсірдата, таптал кистел сапысқата, оғон күсіланета, құмағыға құтута. Сағым сәрсірдата, бұз құтоттон сағарғата, көгдон күнна күлейен күнте күрі қала жыта. Сағым сарсырдата, ием сылан тұрорута, масатынан қалыда, атастарым үнірда. Сағым сарсырдата, бұз құтоттон сағарғата, көгдол күнна күлейен күнте күрі қала жыта. Сарсырдата, бұз құтоттон сағарғата, көгдол күнна күлейен күнте күрі қала жыта. Күнте күрі қала жыта. Күнте күрі қала жыта. Бүгін бейге студия бұтығар Алексей Калининский ұлдыңға ғылжыттыр. Жәкіне бұл айбыт ұрғаларын бейге істәд ойалыра бұл тұннаттон бұл екес түмек бітер өсі атын ғылжыт әме біліне. Жәрі өкудің сақырыс бүлік үтін өтелі ағартыға Борис Алексей бүгін бейге студияда керен кәлді өте кейіні. Өте кейіні. Жә, өкірдік маған әппіппі беге әмәнді нелап тұлдарғар аңдай дұсығы сұғы дейін аттақ үрі. Бұл үрі историетін кірдік кәпсенің көңе қайын әрі. Өкірдік жә, Борис Алексей бұл бастықы толар отшу бұл аң бұл үріні. Бұл үріні отай бұл құрғытағаты. Құрғытағаты. Алексей керіміз меға бер біті.
Ona da kün ay veretti veret bulatı bu. Ullan ay. Ota rıhan hırlıdır adı edince. Bu etebinde 4'den 5 sığlanır. Bastık ırıyam diye. Bastık ırı. Onunla bu ırı istoriyete kiyen. Uğun. Doydu var üledi hecen kıbeyge hürüdam diye. Onunla hıraza azara vasili diyen uçutal bara oskola muzuka uçutala ol ullabıda. Bariton kolastak. Мишуй дегылабыта лауреат имбе болбыта. Онтон аны табарым уйбанчак деген бар. Мелодист. Ол чакда эмеллабыта олылан агуансыллакка усалдыңы гран-при болбыта. Мөрі агуансыллакка. Онтон керемет бу жокускай агуан үре конкурсы кеттабыт. Онна болана кейм эме лауреат тереді степен болар. Онна телевизорга ухуллар ческетек. Менің онны ұлды ұппыт. Бастақы, сақы телевидениедер ұлды ұппыт ағуынсызла ақы. Сағы сұхы дейінден. Оның бұл меқа ұлық, біліс ол бұн маңнық тоқтан ер. Арайбыт әрі. Арайбыт, бастақы айыр үлебін, оның бұл бейінім арылан. Оныттан аны, оны кәлемі бейін сағыс бар, маңны пет полешка, мұшкой қор бар. Оны Владимир Семенович Жирко, тақар мейстер. Оны бола пилеска бина фанасилы үйретелінер, да попурион бұттыр. Ағы саңар минутелек. Ағы саңар минутелек сұйылы, оны алты реттен тұрар. Барыта патериска релерім. Мен релерім, барыта оны еті бен саспар попурион бұтт, оны дүшуе баты кылла бұттыра. Оны дүкузкі бұл күйі юбилейгір. Икі түхінче бес сыллақы гран-при болбыттыр. Туймада конкурсы бар. Идырен ұлан. Дегер ағыт емес ол бұнар еріп. Пайуша туймада ағыт. Пайуша туймада ағыт. Ол кенеттен бұ үргені манна ұлғанық ұлабықа деп бұт. Ол аттыр ұлылары ғар Борис Алексеев атын үргеді ғар солиста бұта. Күнеге тұғығыр денері бар. Күліш марпы күлішкен түрлері бар. Оғытын келе деген кетесі. Сәп, жәрі, істе қайын. Кені ол итеріға істен тоқтабы кемін, етеде шүйбақсы сиғыла кені болан бұл үйереден. Бүгінде тілін көдік өсе білелік. Хаға үйереден. Саңа ұнам ала білейім. Білін өтчені бастықы толырыңда бігеға? Бастықы маңнады. Жәрі. Жәрі. Сарыс бүгін көлі ағартыға Борис Алексеевтің надыр қоңға. İnsanı bağır tiller, o çatağı yolan günler, dağını öller, derimete yer oycanlar, andaydı sahılsı, eştekine. Hatın tübükte gitte Beni süreğim küskete ver Min süreğim mefete Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun.
Sağız bölgünün ütüleğe artıya Boris Alekseyev. Andoydu sahıl sığı diyen. Hemen Daniil Aptıllargar, Alekseyev Kalinizkay melodiya tıgar. Bettağay ırığını ihitti bit. Jara okurduk, iki tönünce sübbe üst sılgı olatı. Ehil bu sahıl sığıga bulmut. Bihge doydu butugar. Bihge Rüspülük etigar. Luhan kırgıhı süs sılın beledere sılca bit. Aha, dendiğinden bu oluq. Дәше ырыны сүрүн ырыы болары болу дейм мен атта. Атта һәргүдән Аллаһ кемигәр таһар бүкен дип билгән. Кемигәр таһар дип бит. Тоҗата кына бәр билебит билгән анда ди Аллаһ сахасы булган тур. Бер асыя оһу булды. Аннан ди билгән беге бу мобилизационна бәбит оглар бут. Бараннар бу тоқайдылар дип. Сәригә. Вот тахригә. Аннан бу ырыы актуальный күдек sanatar bu semen danyılar bu hettun sılı gürü bütko. Onun bolanı minime iti temağa bilgin bu tebili rasiska arılı denirine mi gürü bütün bu oturta ata. Александр Мельянов абыз саңа оны презентациялап бит. Аска радио хөртәп бит. Барадыга эме бар бита. Оны болаңна туакка бу телевидениега ме бар бита. Осынан ол российскарлы надала хемгер метагысты биремеге осынан үрге биреме тугапты. Аха. Ханны бары биреме биле туга дикка. Кемге такар биреме да биремени арыяр. Оны туктыр. Үчүгө кемге үчүгө эле кулло сери эри баратонну туктагыпты. Баратыгар кине догор үрге мен бу эмесериде хер бетеме туктахып күс нороту түмер сомолур күстин ыреден толок кутар ге алек зекерили басты керия тепте нахаши тобулдан тоңолу батта а мастаңы холовор холовор оор бутере таңар бутере оморохан ардер тобулу бата бу онун аташ сазы точно атай десятча гурип бутат Мин себлете май үчә бари. Аны да бетте. Патриотическая, героическая. Үлеген начас бәки дә түннәр күнесә дә мелодия мен ти гыдә ти гыдә ти гыдә. Тилы мен нәкъ ире тора ире тора. Ханна да бар, оптос кында хәл ханна хәл. Уаннатан кеде бүрене бу атыр бит усалдан нәрелдекләр. Усалдан нәр әлбәттә. Кастаны, кастаны көлүенә bu horder laptır. Parinikop bağlay sabanı laptı. Hep de tandalar laptır. Yanlar odna ansambulları. Etinlik ürü kanları tiyen emi beytin tugun topular. Hep de tugurup bular. Dolroştun bular. Kolubur bu Boris Tüddağın ürü kutuğulda. Mekinlikten bu ikide baramın getirir pitiselen. Üreten. Bu ürü tahardı bıt. Bilin ki ne kanına bağırar simiyalar. Ленцеп бурет гунан кепсенцеп эпте. Ана вон тосы чыгылалык бит. Тос аны вон тосы чыгыла мен ите творческий акылдын беселин болар. Ол болана, конечно, театр ГКМ болбата. Айык это школа. Айык это мен ирем кына тиген. Кимдер гимнерин школа гимнерин хори бутум. Ратта онун барылдылар, учуталдын оголун төрөп биттердин бары. Қасыры күнігер, кеннер тақсанлар, үрі күнім терістелер, ұллағалылар, офса қанна да болдың, триумфа да болдың, площадь Ленин да болдың, де барыстарын негер. Барытығар, ине ғана мен ке оларға ғамырып. Аны мен үрі күнде дейін түрі бұдан кеннер, еме құру күлділар, тахаралар. Аны сарғыбы сайынны дейін кеснапон ұткентілдергер үрі бұн емек. Кине тахаралар. Алексей Кириллович олох жак ден чакчы пропагандист. Аны холбур ыры бит ке хайлым бит доллар ачулах буланы. Кине ха бу кас ки доллар ройда. Олин олох эти биле ыры востон оска ди куду баран яр була. Яны рыон доллар ки аксана элби. Сәб дә бин ресте бит. Аха. Алексей Кириллович. Мен аракат битем. Аны буланы ди бу баяны барахсаны бу мен сагын тохыр бу иҗаҗ. Бир бая. Ото баян дитем. Ага. Бу маны да аны дедирим ратта. Онон боланы баянмар мен мактанамын кини бу төһлөк ирини айтып та болду. Төһлөк бу үйрөтөн, төһлөк мен бу кынаттан, үйүннөрөн, ситигиленнөрөн. Онон баянмар анамын Аллах Аллас баяным ден ыры хурып бутум. 6-15 аспа.
on tukpun ol. Kim kohanı? Mana kohanı bula aittığına uran diyen bu Japonga var. Emin kohan soruyor miyle rüya soruyor. Ya mikrofonun betere tat. Destiye kayın. Bugün bir yakıtın nadır kohanga. Алексей Калининский лунка гелдит. Чилер тынадыр гомы цыевайт мүктенерер олин эссе ыры беге көрдөбүт Алексей Кириллович мен билим болана бу көшүүгө тынадыр гомы лунка ден пичирден нахпын төрөбү дойдум үрөгөн өскөбү турган туна уну булун хабыт бергер түмсөн бит дентен эми көрөдүк ланди дехим бар жарасты кайын та тылдырын Екатерина Сметанина хурбута дитиме песимтанин боюн суруячы паят бу балта бир көтөрө бир көтөрө балта сиздин сааста уну ол урут мияга бу коң өрөтө хурбут Anada buallar bütün ırsan Bul kabıtı bir yere gertilsen mi Ahtı bütün ütün taran Ilıgın doğutta hıyağı Kere tül kediyete kelem mi Kere tül doydustan küsülan Duhalım süraktın sırdanı Kampak yok çelgiye su bunun Adına bir etti türlüge Sardana baraktan sandaran Nunca bıt kırdalı kir getti Kere tül kere tekelemi Kere bıt doydustan küsülan Duhalın sürahtin sırdanı Günleri tübüğü umamın
Nağıllık naz kütü kan tanan Doğrunun külen teleri Kare gül kare ta kelemi Kare bit doyduktan küsü var Duhan tülahtın sırdamı Jara gündüz seyirciler, gündük araçlar, jara okurduk. Manan bihigi biri bitti müktenerek elle, Alexey Kirillovich ırcıtavukar mahtal, koma yoğun bireme ve tolus kılga, süsü dağının ırıq pıt, ıllatıq pıt, onotun gündü bihigi seyirciler, gündük araçlar bitigar, bargıtlar, etenge oluğunu bağıra vıt, kötsüqa dire. Etenge oluğun. Kötsüqa dire.